So, ang annual general membership assembly po, ini po na kakaloob po ini sa bylaws po kang ALECO. Particularly po duman sa Section 1, Article 3. Na-mention po duman na ang ALECO kay puhan po mag-conduct po ng AGMA every year. So ini po kay puhan po atendiran po kan sa tuyang mga bona fide number consumer owners kang ALECO. Tadigdi man po i-present ang status ng operation po kang ALECO pag-abot po sa technical, institutional as in financial aspect. So digdi man po sa AGMA, pwede man po mag-raise ng mga concerns sa tuya pong mga member consumers para po ma-address kang sa tuyang manehamiento kung ano man po gusto nindang maipaabot sa management po kang ALECO. Ayun. Siring man po sir, sa mga plano po kang management, ipapahiling man po, discuss man po sa mga accomplishment. And then kung gusto niya po halimbawa may sarong consumer na interesado man po maging director po kang ALECO, saro po sa mga requirements ang attendance po sa AGMA.